Дуьхьал белла бара, Мамиев Ӏумар бохуш, иза воккха стаг. Цо дуккха информаци елла суна, ценна йолуш, йоьшуш йолуш. Хьалхара эвлахь елла дика информаци. Цо цу эвлахь елла, тӀаккха Ӏехачу беттахь елла, Илсхан-Юртахь елла. Тахана эцу Курчалойчу районехь гелданаш иштта Ӏаш бу, хӀумма ца деш дуьхьал белла. Аха. Йо, куьйран бийна Ахьмад Сулайман гайтина а яцара юкъа. Эццахь дика информаци ю гулйина. Гезинча а яцара гайтина. Цигахь а гулйина. Аха. Ширда-Махка чӀогӀа болх бина, Жидаев Мухьаммад бохуш воккха стаг ву цигахь. Вайл дика дӀалелаш ву иза. Вуй? Вайл 82 года ду бах. Ай, де, дукха. Ду бах цо. Мангал тухуш ву и минте. АстагӀфирулла. Могушалла латтийла цунна. Волуш вуй хӀинца? Волуш ву. Белцахь беш, хӀинца болх беш ву. Ара, Усманов Вичи ву. Хьамид олу цунах. Аха, аха. Башхалла Хьамид ву иза. Я Ахмаев Хьусайн ву. Ну, болх бина волуш вац ши, чӀогӀа вахвелла ши. Аха, аха. И хӀума чӀогӀа ду вайна. Хьан цхьа а мара дӀа а аьлча, болх бина ца волуш, хьан садик бен ца бо иза. И деш ву и ши. И тайпа метташ дуккха а ю. И ши оьзда волу дерш, юьртара волу дерш, цхьана цӀе яьккхина, юьртара цӀе баш яха ца лаьа суна. Аха, аха. Кхин цхьаъ ву, дика информаци елла цо, тӀаккха направление на востоке, на западе, на севере вале гойту кхин оха. Аха, аха. Топонимия яц. Уьш гайтина ца волуш, шо сов хаа иза, и таг. Дика информаци елла цо. Ван хьай така аьлча. Аьхкан бахьа беш чӀогӀа ледара бехк луш бу, оцу вахана, Зималиев Турко бохуш. Иза болх беш ву. Иза беш ву, хала беш бу, оха боху, хьо бакъдерг дийцалахь. Аьлла ца деш иза нах. Дала мукъ лахь. Важный ца хеташ и хӀума дуй? ХӀаъ, хӀаъ, ца хета. Хьаболчарна важный хета иза. ХӀаъ, бакъдерг. Важный хӀунда ду аьлча, вай даккхий ду кхин. Вай вешан зама кхаьччахьана дӀадевр ду дуьнен чуьра. ХӀаъ. Хьо гуна лаьтта ву кегийна хӀокхарнас хӀумма а хуур дац царна. Хир ду, хир ду. Вай яздина охьадиллича, царна шорта хӀума хуур ду. Бакъдерг. Ткъа вайн баркаллаш бохуш, Дела реза хила бохуш, Ӏийр бу уьш. Ца яздинчохь бехкаш боккхуш Ӏийр бу уьш. ХӀинца и Хьамзат вац шу руководитель? Ша догӀун лам чу ве, чӀогӀа воккха догӀун, энтузиаст ву кхин. А, ву дера. Дела реза хила, цунна шу иштта вовшах тохарна, шуьга и болх байта арадаларна догӀун. Дала мукъ лахь хӀинца, со кху ала воллуш вара. Суна тахана Дала вити хьо, каравайти хьо бохьа. Международный университет ю Москвахь. Иза международный университет ю, хьуна ахь хӀинца хьо сан роликашка хьоьжуш ву баха, цара соьга доклад яйти Ноев ковчегах лаьцна. И гӀара а дели, и гипотеза тӀе а лейти, цара цигахь музей хьаеллийти эцу хӀуманна. Чоь елла. ТӀаккха музей хьаеллинчу со чӀогӀа догӀна, сайн и художественный хӀума дац, и преподавать дац, хьан меттиг езаш вара цӀахь. Вай педуниверситет баш реза ца хилира со, дӀа баш, бох бан ца хаьа суна, цара боху бох бан ца хаьа суна. Цара суна и факультет хьайиллина. ТӀаккха Москва. 96 стран студенташ охьа а ховшийна, цхьаъ-шиъ урок елийти. И, значит, они мне позволили объединить Репинскую, Суриковскую и Строгановскую школу. Короче, хьайна луъург дера и факультет хьайилла. Хьуна кхин хӀун лаьара боху догӀу цара соьга. Цара дина къамел ду, вай дӀаяздина а ду. Делахь тхан археологи ледара яра. Хьаелла факультет археологи. Я ма яц Советский Союзехь. МГУ хьо, кхин цхьана шиъ бен бен, вукхуш исторический чохь кафедраш ю, а факультета нет так, как такового. Ас бо, а как с преподавателем? Это уже не твой вопрос. Ещё что тебе надо было? Ас тхан иштта сельское хозяйство ю ледара, хӀокху хьавен цхьа хӀуманаш дийцинера. Сельскохозяйственный хьаелла факультет. ХӀунда аьлча у них профессиональная инновация аьлла университет ша. Кхин хӀун еза? Если на то пошло, мне лингвистика нужна, босс. Лингвистический хьаеллийта. Йиъ факультет хьаеллийта иза. А вот как дальше уже, пожалуйста, набирай своих студентов, со дӀахийца, кехаташ тера, хӀа? ХӀара документаш дӀа. Со хьо волчу вогӀур ву бохуш, никт долуш вара, Хьамзатина-м аса и къа дийна, суна чӀогӀа шуьгара гӀо а дезара, шу накъосталла муха дезара хьуна аьлчи, аша суна хӀинца гой хьуна цхьа болх беш арадевлла лелаш ду кхин шу. ХӀара, хӀара, хӀара ву хьуна аьлчи, особенно иза лингвистики тӀехь аша гӀо дича суна, нохчийн мотт основа хӀоттош бу цара. Нахский язык. ХӀунда аса доклад дечу хенахь, аьлла йолу фраза хьалаьцна цо, я цхьа поп вара суна юххехь хиъна Ӏаш. И поп волу дела, аса Библи тӀера цитата ялийра: «Был один народ и один язык». ТӀаккха Къуръаниг ялийра, цхьа къам дара, цхьа мотт бара. До столпотворения Вавилонского. Вайн историхь Ӏамийна и ду, а там кхидӀа дерг и долуш, цара и девиз йолуш, и мотт основе хӀоттий. На уровне английского, немецкого, русского языка, изучение нахского языка. Эс тӀехь чӀогӀа шуьгара гӀо дезара суна. Хьо хӀун аьлла ву эс балхана, хӀинца араваьлла лелаш волу, хӀун гӀо далур дара шуна, тхуна хӀун гӀо далур дара шуна эс тӀехь? Тхайга далур, дийр ду, муьлхха гӀо. Дела реза хуьлда шуна, Дела реза хуьлда. ХӀинца хӀара арабевлла болу вай цхьацца болу блогерша, хӀинца хӀара блогер аьлла, къанвеллачу меттехь коча деана суна, хӀара камера, совет Ӏедал долуш лелийнера вай. Асланбек Сиржа-Эвлара хаза болх беш хьавогӀуш ву. ТӀаккха Садаева Раиса хаза нехан санна, цо санна хаза нохчийн мотт бийца тхуна хаа а ца хаьа, ша журналист йолуш специалист ма ю цу ма. ТӀаккха важа кегий бераш а дона, Масаев, Три семёрки, Хьамзат, кхидерг, цхьа шолгӀа стаг герга вовшахкхетта тхо. Информационная площадка и хьалаьцна. ТӀаккха и вовшахкхетта Ӏаш де Дала хӀинца гӀо дина вайна хьабохуш хьеший бу. Уьш хӀун хьеший бу хьуна аьлчи, суна хӀо цхьана шина кхадена хьалха бен хиъна. И хьуна тӀедуьллу-кх аса. Хьамзате ала а али, хаза цунах дага а вале. Со цунна дага вогӀу хьуна, со и волчу хилла хьуна цкъа шозза. Ахь ковчег юьйш волу Мухьаммад аьлча хьан дага вогӀур хьуна. ХӀара кхин дика болх бинарш муьлш бу те? ЦӀе яккха лаьа суна. Элистанжара Майсагов Назарбек ву. Цо нах вовшахтухуш, маца папкаш цара хӀоттийна йолу топонимий. ХӀаъ. Эца Элистанжара. ХӀотто ма еза кепара хӀоттийна цара. Мутасханов Ислам боху Сиржа-Эвлара, цо хӀоттийна. Аха. Эца Мескар-Эвлара ву Межидов ШуӀайб боху, цо хӀоттийна. БелгӀат-Эвлахь хӀоттийна, хӀотто еза кепара. Аха. Стага. Им кхаа хууш хӀотто еза, хи, ма хӀоттийна, ца гӀуллакх ца гӀо. Ца гӀо, ца гӀо. И тахана сан йисина хӀара ярташ ю. ХӀокху Шерментаузин веана, Ӏаьнди боху воккхаган тӀе ван, цуьнан хӀумаш хӀиттина ас. ХӀинца хӀокхунга хоьттуш, хӀокхунга дӀаяздина дукха хӀумаш ду, хӀара мехала хӀумаш дийцина ас, мехала долуш. Халкъа хаа дезаш долу хӀумаш. Махка тӀе йисина со хӀокхахь, Тевзана йисина, ХӀоттана йисина, хӀокху ярташ. Ткъа охьаваьлча и эхаш тӀе, эцци кхачаза ву со, кхаьчна вац цига. Шелахь хье, Гемчигахь цхьацца нахе аьлла. Эвтарахь цига ван веш ву со динарш. Меттиг дац. Дубевла, жима атха, чири юрт юьсу сакъа. ХӀо бац чекхбала беш бу и бал. Да. Авторханов Абу вевзий? А? Авторханов Абу. Авторханов Абу, ну, ца вевза. 83 года, тӀе метта Тевзанахь ву хьуна, хьалавеана ву хьуна. Истори хӀумаш дагадогӀу хьуна цунна, Тевзанах лаьцна кхидерг. Авторханов Абу. Да, вай университетехь болх бина а волуш. ХӀинца пенсионер. Математик волуш. Сельскохозяйственник ву-кх. Телефон яц хьо? Ю, лур ю, телефон лур ю. Иштта беш бу кхара болх. Бакъдийцахь, дукха болчаьрга дац. И хьайоккхуш информаци. Мункул моти нахана доккхуш ца дац, сан даккхий. Вайнах чӀогӀа партал бу вайнах. Цхьа и хӀотайпа дац, дукха баш юкъара хила лууш бац дукха нах. Бакъдара. Шайна хаа а хууш, цхьа наха тӀаьхьа волу наха шайна ца хаьа. Цхьана ма ваца ю цара, тахана и шен хууш дерг кош дахьча цига хӀунда вахана вац цунна, дӀаделла шега. Хасиев Сайд-Мухьаммад дага ма вогӀу хьуна? Вер ву. Вой. Вер ву. Аса Хасиев Сайд-Мухьаммада бина белхаш цхьацца фиксировать бина бу вай, дуккха камера тӀехь, вуьшта, тӀаьххьара уггар чӀогӀа могуш воцучу хенахь, буьйсанна 12 даьлчи, муьлххачу хенахь чу а витий, къамел дора цо. ТӀаккха эхь хетийнарг дӀаводар со. Болх бина эццахь кӀентан, эццахь Хасиев Сайд-Мухьаммада, Жамуханов Сулейман хьуна дагавогӀу ца вогӀу хаьа, цхьа лингвист вара вай. Университетехь болх беш волуш, и Малайзехь дӀавелла и. Лурчах дуьйна цунна и дӀаваьлча. ХӀинца аша лелош болу болх, хӀинца и баккхий нах бац. ХӀинца вайшинна 60 чем-то хилча, вай шиъ къанойла стаг ма вай. А вуьйш вайшинна баккхий нах лоьхуш хилча, церан бехк бац хьуна ала гӀертара сан. Хьаэцал, цхьа хӀума деш ву алал цунна, дехьо вала. Цхьа кӀеззиг собаре хила деза вай ала гӀертара сан. Собаре хуьлуш и информаци мелла а хьаяккхар болх беш эстехь. И ца дахь, чӀогӀа ледара ду вай, хӀунда аьлча краеведческий музей вай Дудаев волчу хенахь цӀаппа йигалахь хьайна яй и. Эцу хенахь 82-й, 3-й, 4-й год, эцу кӀенташ Жамуханов Сулейманас, Хачукаев СаӀид, Хасиевс, цара и белхаш бечу хенахь, церан рюкзак хӀума а такхош, наггахь ламчу сой ваийтчхьана, тӀулг а такхош, болх бина ву цаьрца. Дукха хӀума гулдинера цара эцу краеведческий музейчу. ТӀап аьлла дай вай. Лахь делла дай вай. ХӀинца шу санна догӀана, эцу Хьамзатина, шуна юха а цкъа Дела реза хила, институт хаза нехан санна болх беш ю, тӀаккха шу керла хӀусам шу девлчхьана веана а вац со, дӀавогӀур волуш ву цига, Дала мукъ лахь, Хьамзатица цхьа барт бина. Бакъ ду, Хьамзате вистхила, и хьеший цига бало лууш вара со. Цхьацца интервью хӀума а йолуьйтуш. Боккха болх бу аша беш берг. Дела реза хила шуна. ТӀаккха сан хаттарш чекхдевлла, хӀинца хьайн далхьа аша дийр ду-кх аша хаттарш. Сайд-Хьамзат, хилехь, ну. Цу шен цкъа ша заниматься дина ма дац, и топонимия история боху, и хӀумаш дуй, сельская история. Ну, юьйцу аша? Шена ца бевза аса нах, ира цо соьга. И хӀума лелош, шена ца бевза. Хас ма вац, шен кхин болх ма бу цуьнан. Иза цо яздеш йолу, и жайнаш, анди жайнаш ма ду цо яздеш, хӀокхул там я, по 1000 страниц. Кхуьур вац. Ва, цхьа ма догӀу. Писатель ма ву. Ас цхьа хӀума дийцина, иштта дацара цхьа хин воху, хин дуьйцу. Дуьйцу, обязательно. Оцу нах Ӏад Ӏай иза. Хаам дукха хаьа цунна. Иза Гуьно вахана со. Гуьной бу дуьхьал бевлла. Стен дуьхьал бевлла хӀорш? Аса вахана Гуьно къаьхьа де деза ша, язъе ма ша, охьахиъна цхьа стаг. Язъе лууш вац. Аса бахьана хьо массанхьа шу грамотный нах ду, Ахьмад Сулейман и дӀаелларш уьш бу, и нах. Шу студент вара, аса дӀагулина дӀаелла, цуьнга ма юъу боху, массанхьа лелла и вер вацара. Со ца волу. Язъеш аьлча, язйира ша, аьлла, хьан тӀелаьцна, а тахана кхин хабар дуьйцу. Язйира ша, суна гуш ду, опыт ду сан, сан ма. ХӀокху кхин ерча марзан махка юй хаьа суна боху, шу ерча Хьажи эвла, кхин юьртден тӀекхаьчча, юьртден тӀекхаьчча вац боху, массанхьа лелла ца волу. Цхьа 53 юрт ду, тӀаккха хӀокху юьртахь, аса кӀирнах, шин кӀирнах нахана тӀаьхьа дийр веш, хьо боху ца бало, хи. Ха дӀаюьту, ха дӀаяла. Дера ю, дера ю. И цара гой хьуна, хӀинца ас сайн ца кхетам ду хьуна хоьттуш дерг. Цара яздина хьаелча информаци, хьенеха аьлларра делил ма хуьлий цунах, хуьлий? Вайшимма яздича гӀуллакх ма ца хуьлий цунах, да? Тхайгара хӀумаш яздича гӀуллакх ма ца хуьлу. ХӀаъ, хӀаъ, вот и ала. Иштта цунна, царна хаа дезара и боху, да, шайн аьлларг цхьамма-шимма, хӀинца оха боху кхина, вукхо важа дийцира, тӀаккха, ну, йо, цуьнах ларло, Ӏад Ӏа гӀерта кхин нах да. Цхьа кӀезиг дакъа лаца ма дезара и цуман де. Иза хӀокху тхьалаьцна яздинарг ю хьан. Ас, для примера, гайта яздина хьан. Ас яздина дӀаяьхьча, шаьш яздинчул хила ца Ӏаш кхин, порядке яздина царна гуш ма ду. ХӀуъа боху хилча, хӀуъа боху хилча, гӀаш оха навык еза вай. БежӀо бен ца хилча, шен навык еза кхин цунна. Бакъ дара. Учёный вац, цунна шен-шен направление ю. ХӀокху гой, историческая Чеченская область Мичиковская, Мичик хилла кхин хьо. Чеченская Республика, Курчалойский район, администрация Верхнедонского сельского поселения. В официальных государственных документах Белоречье. Мичиковский аул, Исхан-Юрт. Информаторы. Кади Ахаев Салман Турпалалиевич. 1976 года. А телефонаш хьаоьцу ас. Сотрудник Верховного суда Чеченской Республики Сусуркаев Адлан Хусейнович. Эдас шен хууш долу, динца долу дийцина, дийцина Хьажах лаьцна ма дийцина, Дала тӀера яхьвела церан. Амин, амин. Вукхо йисина топонимия хьайийцина суна. Йо, меттан яздина ду. Массанхьа ду иза, иштта беш бара бо. По сведениям научной книги «Топонимия Чечни» Сулейманова, в селении Исханют показано всего 23 микротопонимии. Ага. Новыми исследованиями Бурчаева, сотрудника ГКУ, Института чеченского языка, и местных знатоков старины, краеведов, выявлено ещё 63 микротопонимия. Ага, ага. А центральным пунктом исчисления микротопонимического направления и расстояний Исханют-Мохка выбрана администрация села. Обычно администрация села лоцу хьа. Ага. Исходную точку. А точка хила беза хи? Да, да, да. А Исханют-Мохк аьлла дуьхьа и гуд хи гайта деш дерг, уггар хьалха. А Исханют-Мохк — совокупность владений самого поселения и всех территориальных земель округа селения Исханют. Мичиковское селение Исханют. Исханют дӀаязйо, расположено на реке Мичик. Ага. Хьалха иза на правом берегу бен яцара вайна дагадогӀуш. Ага, яцара. Лакхара меттигаш тӀехь нах охьабаьхкина, на левом берегу цунах йоккха юрт хилла хи цунах. Хилла, хилла. Цо, шозза-кхузза йоккха.